slim ya dengan 3 bahan. Pertama di sini tuh ada lem foam, dan kedua ada borax atau gum, dan ketiga tuh sabun cair ya. Di sini saya pakai sabun cair yang mereknya Biore, tapi ini wadahnya tuh beda ya. Bahannya kan 3, jadi dan bendanya tuh ini ya. Di sini ada wadah dan sendok untuk mengaduk. Pertama-tama kita ambil lemnya ya. Ini loh guys. Dan ini tuh guys. Dan kedua kita ambil apanya tuh? Sabun cairnya ya. Dan gumnya ya, kasih beberapa titik ya guys, cukupnya ya. Lalu kita aduk ya guys. Oh ya guys, kalau kamu buat slim nggak jadi, tinggal tambahin sabun cairnya ya guys. Kita aduk sampai rata ya guys. Ini loh guys, udah jadi slimnya loh guys. Lihat deh, walaupun rada-rada agak lengket ya. Ini loh guys. Nih, kita ambil ya guys. Nih, gas ya. Ini loh guys, slimnya ya. Ini loh guys, slimnya loh guys. Ini dari 3 bahan ya guys, gak ada campuran lainnya ya, cuman gampang. Ini loh. Ini loh guys, udah jadi. Ini loh ya, udah jadi loh ya. Ini loh, slimnya udah jadi. Tinggal kita masukkan wadah ya guys. Dan kita jual. Hei. Ini loh guys. Nah, jadi dalam guys warna putih. Jadi kalau mau warna apa tuh, mau pengen warna-warna tuh tinggal kita kasih pewarna baju atau pewarna makanan, itu akan berwarna sendiri guys. Ya udah guys, cukup sekian ya buat tutorialnya slim dengan 3 bahan. Bye bye.